Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu aralar biliyorsunuz ortalıkta çok büyük bir grip salgını var. Maalesef arkadaşlarım, yakınlarım bu hastalığa yakalandılar. Hatta okullar açıldı, çocuklarımız bu hastalığa çok kolay yakalanabiliyorlar. İşte bu yüzden sizler için doğal bir antibiyotik hazırlıyorum hemen. Malzemelerimiz oldukça basit. Bir bardağın içerisine 2 kaşık bal ilave ediyorum. Sonrasında da 2 adet limonum var. Öncelikle balın içerisine 2 adet limonumu bir güzel sıkıyorum. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü ilaçtan daha etkili. Üstelik doktorlar tarafından da her fırsatta biliyorsunuz antibiyotik kullanmayın diyorlar bize. Bunun için bu karışım çok ideal. İsterseniz önceden yapıp dolapta da bekletebilirsiniz. Ama ben her şeyi taze kullanmayı seviyorum. O yüzden sadece birkaç içimlik kadar hazırlıyorum şu anda. 2 adet limonumu balın içine sıkmıştım. Şimdi kabuklarını da doğruyorum ince ince. Kabuklarının içindeki o lifleri de kullanıyorum. Onlar da gerçekten çok faydalılar. Allah korusun olmayın ama olur da hastalanırsanız inanın bu tarifin çok faydasını göreceksiniz. Ben geçen yıl bayağı bir hastalanmıştım. Sesim kısılmıştı, boğazım ağrıyordu ve çok halsizdim. Hatta bunun üstüne bir de kuru öksürük eklenmişti. Sonrasında bu karışım inanın bana şifa oldu ve sonrasında tüm arkadaşlarıma ve sevdiklerime tarifi hazırlayıp verdim ya da onların yapmasını istedim. İnanın çok olumlu dönüşler aldım. Böyle 1-2 gün içerisinde sizi tekrar ayağa kaldırıyor. Şimdi tenceremin içerisine aldığım kabuklarımı bir de çubuk tarçın ilave ediyorum. Zaten kışın hiç çubuk tarçını evimden eksik etmiyorum. İçerisine böyle 2-3 su bardağı kadar su ilave etmenizi önereceğim size. Ondan sonra onları bir güzel kaynatacağız. Ben bu karışımları evde hazırlarken şimdi kaynatıyorum ocakta. Etrafa inanın çok güzel bir koku veriyor ve evin sanki enerjisini de temizliyor. Ben böyle hissediyorum. Daha onu pişirirken bana şifa olduğunu hissediyorum buharının ve etrafa yaydığı o enerjinin. Limon kabuklarım yeterince yumuşadı. Şimdi onları bir süzgeç yardımıyla tortularını ayırıyorum. Zaten o bütün etkisi suyun içerisine geçti. Böyle kabımda biraz dinlenmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi hemen evde birkaç malzemeyle hazırlayabileceğiniz doğal bir antibiyotik. 2 adet limonu sıkmıştım balla beraber. Biliyorsunuz o bir kenarda bekliyordu. O karışımın üzerine ilave ediyorum suyumu da. Hepinize afiyet olsun, bol şifa olsun. İnşallah gerek duymazsınız ama illa hasta olmanız gerekmez. Bunu sağlıklı olmak için bağışıklığınız güçlensin diye de yapabilirsiniz. Daha fazla güzel tarif için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.